bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini kembali kita diberikan kesehatan ataupun kekuatan serta nikmat umur, sehingga kita bersama-sama hadir di tempat ini, yakni rumah duka. Selawat dan taslim terhadap junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau sebagai rahmatan lil alamin. Baiklah, pada malam hari ini, yakni malam yang kedua, jadi di tengah-tengah kita telah hadir Bapak Al Ustaz Abdul Muiz, S.Pd.I., yang akan membawakan acara ceramah takziah di malam hari ini. Jadi, untuk waktu dan tempat, saya persilahkan. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikki engka hadir, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin jamaah takziah yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iye wennie sining to malebbikki engkaki napasiruntu Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, saya sarankan kepada kita sining to malebbikki, tetap kita berupaya, Pak, menjaga kesehatan, termasuk yaro imun, kekuatan tubuh kita itu mesti dijaga, kemudian tetap selalu mengikuti protokol kesehatan. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi, aja tacapa-capai, Pak, apa engka tongeng yaseng, itu yaseng corona engka tongeng. Makanya jangan kita, aja tapaja berdoa, karena tidak ada yang bisa menyelesaikan ini kecuali alena Puang Allah Ta'ala. Ini sining to malebbikki. Makanya kita berdoa, terutama anak-anakta sining to malebbikki, illo doangengngi wija-wijatta. Mudah-mudahan generasitta idi khusus untuk kampotta iye Ujung Tiroang. Aga sana kampot? Ujung kampot, Ujung e. Tentu yang akan menjadi generasi kita nanti, basana maneng anakta e, biccu e. Iko mate manenni di tomatoa e kan alena maneng mani matu. Nah, oleh karenanya sining to malebbikki, saya mohon jangan pernah kita berhenti untuk mendoakan anak-anak kita supaya bisa mereka nanti menjadi generasi-generasi terbaik di masa yang akan datang. Saya berdoa, ya, ko Ujung, Pak, engkana anggota DPR? Depa gaga di? Polisi engkana? Tentara? Degaga di? Saya berdoa mudah-mudahan generasi-generasi bangsana maneng anakta matu, insya Allah menjadi generasi terbaik di masa yang akan datang. Insya Allah. Amin. Aja tamakkada, "Ah, tidak mungkin ya, Ustaz." Pak, Bu, aja tamakkada tidak mungkin. Apa iya saya tengi Puang Allah Ta'ala, tidak ada kata tidak mungkin ko Puang Allah Ta'ala meno. Yang penting, iyaro anakta, Bu, Pak, tetap kita isuro lo massikola. Namanya malladde aja massikola mangkoi, Pak, ya, lettu SMA gratis. Degaga yaseng pakkamaja SPP. Bahkan ya lebbo, bahkan ditanggung bukunya oleh pemerintah. Nah, nane mokko pe illes itu kuota di, engkana pembagian kuotana anakta. Engkana, engka to degaga? Iya. Iya. Cuma iya miro nanae, pura sellia kuota napake maggame. Ya, sama kasola, Bapak Ibu. Bapak Ibu sining to malebbikki, yang kedua, tenri lupai massalawa nennia to mappassalama masse ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu pula kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan kepada seluruh umatnya Dan selalu juga kita berdoa, Bapak Ibu, mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita mendapatkan syafaat oleh Nabitta sallallahu alaihi wasallam, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Iyaro kelebihanna YouTube-ku iya, Pak, tiga bahasa di situ, Pak. Jeko ada tiga bahasa di, eko tanontongi matu ceramah YouTube-ku, tiga bahasa saya pakai. Bahasa Pattinjo, bahasa Bugis, bahasa Indonesia. Bapak Ibu, sininna tomatoa malebbikki engka hadir, izinkan saya sining to malebbikki meloka palettukakki dua tellu ada-ada papparingereng, terutama lo ri alena keluargana almarhum atau almarhumah, almarhum Wa Moha. Kega je, engka mupi benena ro? Anakna? Siaga anakna ro? Oh, tellu koe. Oke. Jadi, iye nasihat takziah pertama, alena anakna melo ipalettu-lettureng. Kemudian yang kedua, kepada semua yang hadir ini, apa idi tu, Pak, engka maneng tomatoatta, engka maneng keluargata lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Oke, baik, sining to malebbikki. Oke, saya mulai yang pertama. Tolong diperhatikan ini, Bapak Ibu. Kega je wattang okko, okko ini. Jadi baja sangadi, Pak, yakko engka keluarga madani, madani. Pertama-tama iyaro parellu taperhatikan posisi liu'na. Itu tu posisi tinrona. Misalnya contoh, anggap le ulunna to madangnge, ulunna iye, ajena iye. Nah, jadi ko napagguruki anre gurutta, engka ubaca siddi bo yang ditulis oleh Ustadz Saifullah Aziz, makkeda ko ri laleng bo'e, yakko engka to madang, iyaro ulunna, Pak, dua cara posisi, Pak. Dua posisi. Pertama, ipakkoe he, ajena koe, ulunna koe. Ipakkoe he. Liu kira-kira makkoe to, ulutta koro sebelah, ulutta sebelah timureng, ajeta wattang. Magi nakkoro, nasaba yakko tottongi posisinya begini. De nabokori, Pak. Yakko, iya seng nabokori, ulunna koe, ajena koe. Yakko tottongi matu berarti nabokori asenna. Makanya kasih begini, ipatanrekeng ulunna koe. Itu yang pertama. Kemudian cara yang kedua, sebelah utara dan selatan. Pakkoe. Okkoe ga ulunna atau okkoe ga ulunna, yang penting menghadap kiblat. Itu, Pak, yang perlu diperhatikan itu, ko engka keluarga madang. Nasaba makkeda anre gurutta, yakko engka tau madang, yakko engka tau madang, dia meninggal dalam keadaan menghadap kiblat. Mangolo, mangolo ko Ka'bah namate, berarti termasuk i mate naceppuri deceng asanna. Itu dulu yang diperhatikan, sining to malebbikki. Ini, Pak, ko misalnya to malasa, Pak, di? Tapi kan yakko to masana to mate maccidda, Pak, mate kecelakaan kan lain cerita ko masana ro. Ini yang saya ceritakan ini, ko misalnya ke keluarga, okkoni, okkoi mulai pamadang atau ke rumah sakit. Tapi biasa to, to ke rumah sakit, iyaro posisi ranjangnge, de namangolo anu. Jadi aja na tapersoalkan, makkeda tagiling gasi ro matu na mancaji susah silala rumah sakit, aja na tapersoalkangi. Ini sining to malebbikki. Kenro-kenro mangolo ko iye, yang penting napugau iye, ko meloki mate. Agero, makkeda Nabitta, "Man mata wa kana akhir kalamihi minad dunya la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi tau melo mate, napuadai okko lilana, napuadai makkada la ilaha illallah. Pa biasa tong ko te pamanang, Pak, makko ni, ibici ni, ipagguru ni, tabaca, ha, la ilaha illallah. De nakasi nulle, de nanulle boyero, apa, de nanulle poyero, apa malampe i. Makkada bamma ni timunna, ah, ah, atau hu, hu. Sudah, makanja ni itu. Makanja ni. Jadi, sining to malebbikki, baja sangadi yakko engka keluarga madang, ini yang paling penting. Nasaba makkeda Nabitta ko haddese'na yang lain, "Lakkinu mautakum la ilaha illallah." Yakko engka tau melo mate, yakko engka tau madang, lakkinu, tapaggurui, lakkinu itu ajarkan, ajarkan mereka, paggurui yaro tau madangngero puadai la ilaha illallah. Ini. Ditabe tengkalinge. Engka tau pura wita mappamadang, makalale carana mappamadang. Madang ero tau, Pak. Nabici ko ini. Ducculinna nabici. Baca ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makkeda ro to madangi, iko aja melo mate. Makanya napagguruki anre gurutta sining to malebbikki, yako engka to madang, purani pagguru ciceng, Pak. Purani pagguru. Yako purani ipagguru, purani ilalengi rekeng ciceng ero adaero, naikutini ero adaero, nacciorini. Ammekko mani idi. Aja natakanggui. Mohon maaf ini di, tabe ibu-ibu, tadempengi ka ibu-ibu e. Karena ibu-ibu itu kan malemma perasaanna. Depa namaga matu borenni. Di, mohon maaf ini. Karena memang perempuan itu kan diciptakan lebih dominan perasaan. Makanya, Bu, baja sangadi, yako madangi lakketta, madangi tomatoatta, madangi anakta, biasa engkani kasi, engkani lakkenna madang kasi, engkani to pagguruling lakkenna, engka toni alena gatta, depa namaga je borenni, nagompo lakkenna. Eh, Pak, aja kasi tamate, Pak, janda katu ko mate ki. Aja taganggu lakketta. Engka toni anakna koro, wih, de napaja borang anakna, engka toni anakna nagatta lengi ajena bapakna. Weh, Pak, aja kasi tasalaika, Pak, de tu kasi ku massikola, Pak, dega massappa ko mate ki. Akhirnya iyaro tomatoanna ro, iyaro lakkenna ro makkunrai ro, masse kasi nyawana, terpengaruh dengan kata-kata itu. Terpengaruh. Akhirnya peccu nyawana, de na makkada la ilaha illallah. Aga meni napa makkada meni, beneku. Peccu nyawana. Karena pengaruh dari orang yang ada di sekitarnya. Ini sining to malebbikki. Makanya, nah ini. Aga ro pale ipugau pa yako madangi tauwe, atabe tengkalinge ini. Tolong didengarkan dulu. Aga ro ipugau ko engka to madang? Pertama, ini Pak di, makkeda Nabitta ko haddesana Nabitta po ye, Pak. Bacakan surah Yasin pada perkara-perkara yang sulit. Jadi, iyatu surah Yasin e, Pak, yako engka anu mawatang yoloi, yako engka masalah battoa tahadapi, termasuk amateang, termasuk ko engka masalah apa, urusan apa saja yang kita hadapi, maka bacalah surah Yasin, karena surah Yasin kalau dibaca kepada perkara yang sulit, maka perkara itu akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makanja ladde dibaca surah Yasin, Pak, ko engka to madang, supaya dia dibantu dalam sakaratul mautnya. Engka to mimmana. Wih, mese salada kasi mimmana. Bacakan surah Yasin. Tergantung niat. Pakanjaki niatta. Nasaba tabe, Pak, di, Ibu. Iya tiasengnge akorang, Pak. Idi mani stelangi aga niatta. Tama bolai tauwe, ibaca korangnge niat untuk masuk rumah, boleh. Dibacakan untuk orang sakaratul maut, boleh. Orang yang sudah mati dikirimkan sebagai sedekah pahala mengalir kepada dia, boleh. Boleh, Pak. Orang melakukan pernikahan, ada acara nasihat pernikahan diawali dengan mengaji, boleh. Jadi Quran itu, Pak, terserah idi stelangi niatta. Nasaba makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Iya tiasengnge amala pammulanna niat. "Wa innamal likulli imri'in ma nawa." Agi-agi niat ilalang atitta, iya tona tu na lettu ko Puangnge. Ini sining to malebbikki. Makanya, makko cara niatna, Pak, ko surah Yasin ibaca, makko carana menniat. Uniakangi ubacangi surah Yasin iya tauwe, teppu asenna, iyaro to madang. Uniakangi ubaca surah Yasin. E Puang, berdoa naki, e Puang, iyako wedding mupi kasi madisi pemeng iya tauwe, tapadesingi kasi Puang nasaba barakka'na surah Yasin. Tapi ko nalani, tapi ko narapini pale taro-tarota Puang, kami sekeluarga sudah ikhlas, sudah sepakat talani kasi taro-tarota daripada monro kasi masessa. Begitu caranya, Pak. Menniat narekko ibacangi surah Yasin. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, pura matu ibaca surah Yasin, na de'pa napaccu, nah, iya siro ipugoro. Ditalkinkan, jadi aja namapatti ro ditalkinkan, Pak, ipagguru. Jadi ko purani ibaca ciceng, ammekko ki irita inunna. Ka biasa tu, Pak, tania siro napauro ko mani, biasa engka to madang pura wita. Pas rekeng ipagguru baca la ilaha illallah, tappa tiba-tiba makkadai, "Meka minung, meka manre." Alengi rinung, Pak, alengi. Panrei. Yako purani manre matu, purani painung, ulangi pemeng, bicik si makkada, taulangi si pemeng di, tabaca si pemeng, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Biarkan, ibantu mani dengan doa. Eh Puang, mudahkanlah sakaratul mautnya orang ini, ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala gamaratil mauti wa sakaratil mauti. Iyani baca, Pak, doa mappamadang asenna iya. Allahumma a'inni ala gamaratil mauti wa sakaratil mauti. Pura lo bacangngi ro wae, Pak, lo ricakini limakku atau upattamai laleng atau ke upakkoi cedde, nappa isapu-sapu tappana ero to madangngero. Isapu, irica-ricaki tappana rekeng. Isapu-sapu lettu arona. Artinya mudah-mudahan nasaba barakka'na ero wae, namacakke-cakke wae itu, wae macakke kan? Sejuk. Mudah-mudahan kesejukan itu pada saat dicabut ruhnya juga dalam sejuk. Manyameng pappineddinna wettu dicabut. Ketika seperti meresapnya air ke dalam kulit, pori-pori menembus tulang-tulang kita. Itu sining to malebbi. Jadi ko engka keluarga madang, aja nalena, anu, limatta natapake, limatta taricaki, ko pura tabaca matu, tasapuanni tappana lettu arona, tiga kali. Tapalani, Bu? Tapalani? Bapak-bapak, tapalani? Iyaro anunna. Biasa kan ko engka, biasa ko engka botting, engka elekton biasa di? Oh, ya ko engka elekton, Pak, menre makkelong. Tallima elong nala. Ya ko elong napa lah. Tapi ko doa, maka ponco, de nulle pakkettai. Saya ulangi doanya. Itulah gunanya, Pak, kita perlu rekam. Tarekam, yang mau syuting, silakan syuting. Allahumma a'inni, alifu siba ain koro. A'inni, a'inni. Ala gomaro, goma, go. Gomarotil mauti wa sakaratil mauti. Ko di situ bukan go. Ye? Ko. Wa sakaratil, wa saka. Sakaraut, sakaratil maut. Sakarat, sakarat. Wa sakaratil maut. Allahumma a'inni ala gamaratil mauti wa sakaratil mauti. Ini kalau orang yang to malasa apa di, ko to madang di. Tapi kan kalau misalnya orang kecelakaan kan, makanya kita selalu berdoa, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ini, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Inilah doa yang dibaca, Pak, supaya siapa tahu baja sangadi okoki darae napaccu nyawata, okoki galungnge, okoki lalengnge, degaga sibawakki. Maka kita itu, Pak, ya ko berdoaki, selalu doa ini dibaca. Usahakan doa ini selalu dibaca. "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya ko de tapa naro, Pak, masuk di bawah nih. Eh, Puang, ringankan, mudahkan sakaratul mautku. Yako icabu kasi nyawaku, Puang, Puang, tapalomoi kasi yaro, yako icabu nyawaku. Aja kasi naku masessa. Yako de mupa tape bicara lagi, nakkarbanni, "Oh, Puang, pada bacana ustaz e." Nih, sini yang tahu lebih. Aga juga sepertinya naro. Eh, Puang, taparawai. Taparawai dikka, Puang, kita cabu nyawaku, do dikka mawatang. Parawai dikka, Puang. Oi, Puang, do dikka tasessa ke tacabu nyawaku, Puang. Ini Bapak Ibu. Tabe, Pak, di, engka to pura wita madang, Pak, pura silliu, tudassi. Pura silliu, tudassi. Kata-katanya cuma satu. Kata-katanya siddi mi, Pak, pura silliu, tudassi. Pura silliu, tudassi. Aga napau? Iya mi ro napau makkada, "Ma sakit, ma sakit." Pura silliu, Pak, tudassi ro napau, Pak. Akhirnya, kan iya pamadang ero nana ero. Kallolo umur 17 tahun. Anak remaja baru umur 17 tahun kalau saya tidak salah. Lo ngerang adanna gurutta makkada, "Iya ko engka to madang bacangi surah Yasin." Lo bacani surah Yasin, Pak, dengan cara niat seperti tadi. Iya to lettu baca Yasinku, Pak. "Wa ilaihi turja'un." Ayat terakhir surah Yasin. alena liu, pas liu i, alena to paddake limanna, paccu nyawa. Bersamaan cappu surah Yasin, paccu to nyawa, Pak. Makanya saya yakin betul, Pak, karena saya pernah alami sendiri. Ini sining tau malebbikki yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, saya ulangi, yang pertama yang perlu kita perhatikan ini, menghadap, usahakan menghadap kiblat, ko to malasa. Tapi disesuaikan kondisi juga. Kalau di rumah sakit, kalau posisi tempat tidur de' na menghadap kiblat, aja na tapersoalkangi. Yang paling penting kita perlu perhatikan apa itu? Ajarkan dia kalimat tauhid. Tabe padi engka siddi karaki. Iyatu setangnge, Bapak Ibu, tabe di, iyatu setangnge, Bu, de' nengka napaja narayu-rayu, de' nengka napaja nagoda ki idi anak appona Nabi Adam. Bahkan, iyatu ko engka to melo mate, Pak, ya ko engka, terutama ko to makanja melo mate, to makanja teppe'na melo mate, iyatu setangnge bennengnge irite, Pak, tiap aja maccenne ko seddeta. Makanya aja taherang biasa engka to melo mate, Pak, engka naita ambo'na, mattappa ambo'na tudang ko seddena. Engka naita, engka to ko melo madangi, Pak, de. Biasa kapatengkalinga, makkeda, "Maja nengka ambo'ku molli ka. Maja nengka indo'ku molli ka." Biasa lalo itu, Pak, naseng anre gurutta, okko sadde kananna ambo'na, sadde kirinna indo'na, okko tujunna ulunna nenena atau kakekna, okko tujunna ajena silessurenna atau yang sudah meninggal. Padahal makkeda anre gurutta sining tau malebbikki, tajeppui ne, Pak, gurutta ko iye. Tajeppui makkeda, baja sangadi ko madaki nengka molliki mattappa pada indo'ta, tappana pada ambo'ta atau pada silessuretta atau anakta, makkeda anre gurutta, aja lalo mutepperi nasaba setang iyatu mattappa tau. Setang iyatu, Pak. Kenapa dia begitu? Karena dia berupaya sekuat tenaga bagaimana kita meninggal dalam keadaan kafir, dalam keadaan tidak beriman kepada Allah. Makanya keluarga itu, Pak, iyatu ko engka keluarga madang, baja ko engka keluarga sangadi madang, aja kasi ta, aja tataro alelena ko bola. Siapa tahu, Pak, alelena kasi koro madang, na dega pattuju koro, dega bantui, akhirnya mati dalam keadaan sakaratul. Yang membuat dia terpengaruh adalah setan tadi yang berusaha mempengaruhi orang ko to matoppo melo mate. Iyami ko tau de'na melo, tau maja sipa mate, tau de'na melo massempajang, makkeda setangnge, "Aja manna mugomballi, apa sibatta mua. Rakatta mua iye. Aja mugomballi. Aja manna mempengaruhi." Makkeda setangnge, "Sesama teman tidak boleh saling menggoda." Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi yang digoda itu adalah orang to makanja teppe'e, Pak. To makanja keyakinanna ko Puangnge. Makanya sining to malebbikki, tabe Pak Budi, tabe Pak, takatenni messe adakku iya, sining to malebbikki. Tolong takatenni messe adakku iya. Agero, usahakan aja lalo tamate kecuali mati dalam keadaan Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Makkeda mati, aja lalo mumate kecuali mate nasaba mate selleng. Nasaba yakko mate selleng muki, Pak, iyena, iyena. Katenni adakku iya. Yakko mate selleng muki, namo mega dosata tetteki tama suruga. Itulah kelebihannya orang Islam, Bapak Ibu. Iyanatu kelebihanna umma sellengnge. Narekko mabbicara dosaki, Pak, Bu, tabe, tomatoakku, silessurekku engkae hadere, kira-kira narekko mabbicara dosaki, iyaro de'ga dosana engka gare limattae? Ya? Jangan ada dusta di antara kita. De'gaga to de'ga dosana di? Ya, yakko de'ga dosana, masana maneng anakta biccu-biccu. Iyaro de'pa naballega. Masata idi, ko bicara dosaki, nabukku dosa, asso-asso. Coba-coba gare, Pak Budi, tabe pade, upodakki pabarre'na dosa, Pak. Bu. Pitu pabarre dosa lahir ko aleta. Pitu pabarre dosa lahir. Mata, telinga, hidung, mulut, dan ini yang paling banyak. Namu massessa mennang atau. Yang kelima tangan, yang keenam kaki, yang ketujuh, mohon maaf, mohon maaf, yang ketujuh kemaluan. Tapi kiri gare aleta, Pak, riolo mai. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Sininna to mateppe'e, perhatikan gare alemu riolo. Puang Allah Ta'ala makkeda, tangnga-tangnga gare aleta riolo lu mai. Coba gare tabayang-bayangkan ero matatta, mappamulaki moto lettu meloki matinro konni, mappamulaki moto ko subuh lettu meloki matinro konni, kira-kira ero matatta de'ga namadosa? Kira-kira ero ducirita de'ga madosa? Kira-kira ero ingatta, penciuman kita de'ga namadosa? De'ga napugau dosa? Kira-kira iyaro timutta mappamula ki moto ko subuh lettu ko wenni melo matinro, kira-kira de' nengka namadosa iya timutta. Makanya tadi saya katakan kemungkinan ini yang paling banyak. Mappamula moto mannenna, mannenna, mannenna. Melo matinro mannenna to. Ini sining tau malebbiki. Ya ko deceng mua, de'. Ko deceng mua. Ya, mi kalau mau pangka-pangka ko tu. Oh. Dia sempat menggosip di. Taro massangking. Bapak Ibu yang dimuliakan. Iya, tapi kumandoro si maggosip tu. Ya, situ pale. Oke, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Nah, sekarang Bapak Ibu. Iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroki tangnga-tangngi aleta ro. Nasuroki tangngi aleta. Nasaba, magi nasuroki Puang Allah Ta'ala tangngi aleta sining tau malebbiki? Pertama, nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala, de' namelo Puang Allah Ta'ala yako to mateppe mua, de' namelo Puang Allah Ta'ala narekko mateki nasaba nabukkuki dosa. Makanya sining tau malebbiki, iyatu carana Puang Allah Ta'ala ko meloki napaccingi dosa-dosata, pertama nalekki paccoba. Musibah itu, makanya ko engka to malasa, Bapak Ibu, iya ko to mateppe malasa, Pak, aja tamakkada, "Ibissai, icalla iyaro." De' icalla, Pak, ibissaimi pole dosana, bukan dicalla. Orang beriman itu, Pak, begitu. Itulah kelebihannya orang beriman. Makanya sining tau malebbiki, tabe di kata ni masse adakku, Bapak Ibu, tolong iyaro anak-anakta, wija-wijatta, appota, iya tapodangi. Makkada, "Nak, apapun yang terjadi nanti, yako mate manenni tomatoammu, apapun yang terjadi nanti, jangan pernah kau keluar dari agama Islam." Aja lalo mumurtad dari agama Islam. Nasaba najamin Nabitta, Bapak Ibu, yako mate muki nasaba mate sellekki, mateki nasaba mateppe muki ko Puang Allah Ta'ala, namo mega dosata, tetteki tama suruga. Itulah jaminan Allah kepada Nabi Muhammad sining tau malebbiki. Inilah kelebihannya orang Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada agama yang menyamai ketinggian agama Islam. Makanya yang saya pesankan kepada kita, takatenni massa iye, dan tolong ajarkan ini kepada anak-anakta, makkada, "Nak, tuda-tudaki siba anakta manre, tapodangi anakta, Nak, yako mate matu bapakmu, Nak, mate matu emmakmu, apapun yang terjadi, Nak, aja lalo mumassu pole agama selleng." Kenapa ini saya sampaikan, Pak? Tabe, Pak, biasa kapang tanontong ku YouTube, biasa tanontong ku televisi, makkada sekarang PKI mulai bangkit. Bahkan melo iroba Pancasila, Pak. Di sining tau malebbiki. Kuasai, tabayangkan ni ko bangkit ni matu PKI ko Indonesia, mate maneng naki di, mannaja maneng ni wija-wijatta ko de' namatedde anunna. Makanya tapodangi anakta makkada, "Nak, apapun yang terjadi, jangan pernah kau keluar dari agama Islam. Apapun yang terjadi." Nasaba satu kelebihanna idi sellengnge sining tau malebbiki, yako mate selleng muki, yako mate selleng muki, namo mega dosata, insya Allah tetap nanti kita akan menikmati surga. Tetap kita masuk surga. Ini sining tau malebbiki. Cuma ada cumanya, Pak, di? Ibu, ada cumanya. Apa cumanya? Yako engka dosana, tette ipaleppa jolo ko neraka. Ilojang-lojang koro ibulender. Tama mesin cuci e. Taita tu mesin cuci ko mapputa, Pak, di? Ai, pakkotoki ro matu, cinte to na metta cinampe mi. Paling-paling ya 10 tahun. 10 tahun ko ranaka. Ya. Biasa tu kapang yengkalinga, siasso ki ri akhirat, pada ko tuo ki ri lino 1000 taunna perbandinganna. Jadi ko 10 ki taung icallai laleng ranaka. Tapi kan lebih baik begitu daripada tidak keluar sama sekali. Na basana to kapere e, Pak, basana ro tuli cobi-cobi Puang Allah Ta'ala, basana ro de' namateppe ko Nabitta, basana ro matu de' gaga paggangkanna, mannennungeng tama ranaka. Tabayangkan ni paccallanna matu. Nah, iyaro paccallanna api neraka, Bu, yang paling ringan, paccallanna api neraka, Pak, yang paling ringan, tacoba-coba iye. Engka tu ko mangosingi tawe, Pak. Mangosingi tawe di, malluani ro osingi ro, macellani. Inappa ilejja iyaro. Makkeda Nabitta, siksaan neraka yang paling ringan seperti menginjak bara api mendidih sampai di otak. Itu siksaan neraka yang paling ringan. Ini sining to malebbiki. Tapi saya berdoa mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita langsung masuk surga nanti, insya Allah. Pada saya di kongka dene yakin. Amin sidanna mana? Amin. Saya berdoa sekali lagi, aminkan. Karena doa itu adalah ucapan yang keluar dari mulut itu adalah doa dan tolong diaminkan. Saya berdoa mudah-mudahan kita semua dan seluruh keluarga kita langsung masuk surga nanti di akhirat, insya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Cuma padecengi toi aleta. Biar sudah didoakan, tetap kita berusaha. Iyaro de nawedding ijama, aja tajamai. Iyaro wedding papole dosa tahindari. Tapi tabe Bapak Ibu, namo tu melo kihindari yasengnge dosa, mawatang to, Pak. Namo maga bateta melo hindari yasengnge dosa, mawatang to. Kenapa? Nasaba tungke-tungke tau napancajiki Puang Allah Ta'ala, engka memang to dasar-dasar untuk makkibua dosa ilalang aleta. Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, fa alhamaha fujuraha. Ipancaji rupa tauwe, isempurnakeng cajingenna rupa tauwe, ipattamai dua sifat. Jadi tungke-tungke tau pa engka maneng sifat ilalang alena iye. Sifat fujuraha, sifat maja, wa taqwaha, sifat makanja. Namo, yako engka tau, Pak, namo maga kanja'na sifa'na, pasti engka sifat maja ko tilaleng. Yako engka tau namo maga ja'na sifa'na, pasti engka sifat makanja ko tilaleng. Itulah manusia, Pak. Makanya tabe, Budi, Pak, Bu, tabe, engkaga baja sangadi bali bola okko tu yangkalinga, engka rekeng anu sala napugau. Kan biasa engka, yako engka bali bola kedo sala, engka bali bola anu sala napugau, tappa lette-lette cerita, lette gosip-gosip pi. Biasa begitu, Pak, di? Saya mohon Bapak Ibu, yako engka baja sangadi tangkalinga bali bola, yarega ilalang kampotta, engka anu sala napugau, aja tapoji lette-lette ceritai. Kenapa? Kalau tetangga kita bisa bikin salah, kalau orang itu bisa bikin salah, sebenarnya kita pun bisa bikin salah. Kenapa? Ya mutokko alena, ya mutokko aleta. Kan pada-pada muki pa tau, Pak. Engka sipa maja, engka to sipa maja ko aleta. Engka sipa makanja, engka to sipa makanja ko aleta. Makanya, yako engka to kedo sala kuaro, engka to pugau anu sala, aja tapoji lette-lette ceritai. Ini sini to malebbiki. Apalagi ko, yako iceritangi rekeng anakta makkada, "Ena, hati-hati ko, Nak. Pada gako ero tauwe, ero keluarga ero makko-makkoe." Ah, boleh cerita, Pak, untuk memberikan pelajaran. Tapi ko me icerita tauwe lette-lette cerita untuk pakasiriki, ini yang tidak boleh, Pak. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala, jangankan orang lain dicerita, aleta lagi de' nawedding icerita ja'ta ko padatta rupa tau. Aleta lagi, Pak, apalagi ko ja'na tauwe. Nate ladda Puang Allah Ta'ala cerita ja'ta ko padatta rupa tau. Aga dalilnya, Pak? Nabi Musa pernah berdoa. Iyaro Nabi Musa pernah berdoa. Sibawa umma'na, sipulung umma'na berdoa Nabi Musa. "Eh, Puang, kabulkan doa kami." Iyaro Puang Allah Ta'ala de' nakabulkan doana. Makkutana Nabi Musa ko Puangnge, "Eh, Puang, magi de' takabulkan doaku, Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka umma'mu ko tu Musa, engka umma'mu ko tu maja atinna." Jadi, iyatu ko berdoa ki, Pak, sipulung ki berdoa, nangka to maja atinna ko tu, insya Allah doa tidak dikabulkan. Makanya ko berdoa ki, makanya parellu ipakanjaki ati ko melo ki berdoa. Nasaba engka ga sigaru-garu ilalang maja atie na berdoa ki. Boleh jadi itu penyebabnya doa-doa kita tidak dikabulkan. Kemudian suatu saat Nabi Musa lagi berkumpul dengan umatnya, berdoa si Nabi Musa, "Ya Allah, kabulkan doa kami." Doanya dikabulkan. Makkutana si Nabi Musa, "Eh, Puang, kenapa engkau kabulkan doa kami?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyaro umma'mu, iyaro maja atinna, narobani, napakanjakini atinna." Makkutana Nabi Musa, "Eh, Puang, wedding ka wisseng ero umma'ku, nega ro makkoro atinna ro? Nega to maja atinna?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, Musa, cukup nia missengngi sibawa ero tauwe, aja mussengngi mbo." Maka itu dalil, jangankan menceritakan kejelekan orang, menceritakan kejelekan orang, menceritakan diri kita sendiri pun tidak boleh kepada orang. Contoh, Budi, Pak, to contoh, misalnya engka ki koi, Pak, wattutta kallolo makalale modeleta, iceritangi anakta makkada, "Iya tu ambo'mu riolo, Nak. Janggo lada ambo'mu riolo." Itu, Pak, akan nak makkada anakta matu, "Oh, makkoro pale ambo'ku." Nah, contoh dibantu. Nasaba idi tu dipodallengi. Makanya hati-hati ki, Pak, hati-hati ki maccerita-maccerita jagota riolo mai. Jangan sampai anakta matu nacciori itu, apa tuli nengkalingai. Kade, "Ambo'ku lagi sadar moto wattunna matoa. Melo toka makkoro, Pak, matoa pa usadar." Hati-hati ki, Pak. Idi tu sempat ki sadar, siapa tahu anakta ko napugau ero, de' nasempat sadar na mate. Ini sining to malebbiki yang dimuliakan oleh Allah. Ini Bapak Ibu deh, mudah-mudahan bisa dipahami ini. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," aja lalo mumate kecuali mate selleng. Makanya kita selalu berdoa, Pak. Doana ko melo ki mate selleng. "Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin." "Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin." Eh, Puang, tapancaji ka kasi to sabbara, yako pole ni kasi ajjalekku baja sangadi, pamate ka, Puang, nasaba mate selleng. Bapak Ibu. Allah yang ajarkan doa ini, Pak, dalam Al-Quran. Eh, Puang, iko meloki mate selleng. Di samping kita berusaha, berdoa toki, Pak. Eh, Puang, tapancaji ka kasi tau sabbara, yako pole kasi ajjalekku baja sangadi, pamate ka, Puang, nasaba mate selleng. Pak, yako mate selleng muki, yako mateppo muki ko Puang Allah Ta'ala namateki, engka mua teppo ilaleng atitta, namo padami kama-kama ilaleng atitta ero teppo e, ko engka mua teppo ilaleng atitta ko Puangnge, ko Nabitta namateki, insya Allah dakhalal jannah, pasti, pasti masuk surga. Pasti. Cuma ya ko engka dosa ya, ero nangi wasara. Iloja-loja jolo. Bulender-bulender. Nappa istrika. Insya Allah. Tapi sekali lagi saya berdoa, mudah-mudahan kita dan keluarga kita langsung masuk surga. Amin. Bapak, Bapak, meloki langsung tama surga, Pak? Meloki? Ibu, meloki langsung? Upodakki rahasiana ko meloki. Tapi tolong tapugau iya. Tapugau iya. Makkeda Nabitta, "Man hafiza ala shalah," nigi-nigi pannennungengngi sempajanna. Engkaga tau ko Uju Tiroang, tacciceng mi siminggu massempajang? Degaga di? Degaga di? Pada seddi kongka. Aja tapoi, aja tapoi. Nah. Ya. Engka lalo kapang kedua misi tau? Ya itu kok kamu kedua, Pak? Engka lalo ya runtu tau, Pak. Namo ja leppo de to? Ada, Pak, orang saya dapat begitu. Ya itu kok tau ciceng siminggu engka na. Ya itu kok engka kedua sitaung engka na, engka mau runtu. Dega siseng ji, Pak. Lempa kosong. Lempa kosong, Pak. Nah, Ibu, adanna Nabitta iya, Pak, eh? Makanya kata ni masse adanna Nabitta. Aga nasa Nabitta? "Man hafiza al shalah," nigi-nigi pakanjaki sempajanna, nigi-nigi pannennungengngi bere jama'na, nigi-nigi pelihara sempajanna, akramahullahu ta'ala bi khamsin khisal, yalengngi lima keistimewaan pole ri Puang Allah Ta'ala. Aja ni bahas ya lima, siddi bang yala koro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Wa yadkhulul jannah bighairi hisab," ipattamai suruga, de'na riparessa amala'na. Kuncinya cuma satu, padecengi sempajatta. Yako tolle lo mabbere jama, loki mabbere jama. Nasaba engka haddese pura ubaca, Pak, nigi-nigi mabbere jama 40 essona, de' nengka namappattu ro, tania 40 wettu, Pak, di? 40 essona. 40 essona lo mabbere jama, de' nengka namappattu iya mabbere jama 40 essona, leppoi pole paccalla kiburu. Amin. Ini sini teman lebih. Makanya nasaba Pu Imang itu insya Allah selamat. De' nengka napaja lo doang gitu. Pasti nello doang mana pak kampung Pu Imang, tidak mungkin tidak, Pak. Ini. Makanya iya ko mabbaca doa ki kompotta, Pak, nabaca Pu Imang doa e, aja tamaccarita. Mega ladde ya uruntu, Pak, mabbaca doa tu nagesa maggosip. Nagesa maccarita, padahal yang didoakan kita. Aga dalelena, Pak. Makanya saya mengatakan, aja tamaccarita, makkeda Nabitta, siddi tau memimpin doa, siddi tau pimpin doa e. Yang lain makkada amin. Makkeda Nabitta, doa itu makbul. Aga yaseng makbul, natarima Puang Allah Ta'ala. Itu dalil doa berjamaah. Itu dalil doa berjamaah, Pak. Apa engka tau makkukue makkada, degaga nasa doa berjamaah? Aja nasa doa berjamaah, degaga doa berjamaah. Dalilnya, Pak. Maka pernah makkada Puang Allah Ta'ala, Rabbana, kami. Kami itu maknanya jamaah. Nabi Musa berdoa, "Eh Puang," Nabi Harun di sampingnya, "Ya Allah, tolong kami." Makkeda Nabi Harun ko seddena, "Amin." Itu dalil doa berjamaah. Nabi Muhammad naik ke mimbar. Lalu Nabi singgah, "Amin, amin, amin." Pura makkatobba Nabitta, ikutanna Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, kenapa engkau naik ke mimbar tiga kali amin?" Makkeda Nabitta, "Wettukku menre yase mimbarre, engkai malaikat Jibril berdoa." Jibril berdoa, Nabi Muhammad makkaming. Itu dalil doa berjamaah, Pak. Ini sining to malebbikki. Jadi mohon maaf, baja sangadi ko mabbaca doaki, atau ko ke masigi, atau ko bolae, na napimpin Pu Imang atau siapapun yang mimpin doa, tolong yang lain akkamiki. Akkamiki. Nasaba dalelena, satu orang yang baca doa diaminkan orang banyak, maka doa itu besar kemungkinan makbul di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sining to malebbikki. Ini wita ko masyarakat, Pak. Biasa je ko mabbaca doang tauwe, sippaddoa mi Pu Imang yase. Ko imang bisa ko katte. Iyaro punna bola bisa ko lo kegai. Yolli bali bola, bali bola, loki kasi ase, siba Pu Imang tudang-tudang. Tappa makkeda bali bola, makkareng mopi. Berarti manre metto mi nakattai. Padahal bukan itu, Pak. Makan itu nomor dua. Nomor satu doa. Nasaba doa, doana mi kasi tauwe, doana mi to mateppe'e natarima to matewe. Tania anrena, Pak. Tapi meloki kala lettu ero anrena, ero anrewe napassadia keluarga lo to mate. Meloki lettu i. Meloki lettu i, Pak. Contoh, mohon maaf, iye beppa e. Iye, Pak, maka rasanna ko yanre mate, meloki ko narasakangi almarhum Wa Moha, meloki ko narasakangi, tolong niatkan ini kue dan air minum ini atau baja sangadi ko maggereki, mabbaca doaki, tolong niatkan semua itu passidekka lao ri alena to mate. Siapapun yang makan itu, kalau itu diniatkan sedekah, maga rasana, Wa Moha narasakan juga rasana eroge. Manyameng narasakan laleng kuburu'na. Begitulah hebatnya pahala sedekah sining to malebbikki. Begitulah hebatnya pahala sedekah, Pak. Makanya tabe di, kendo ji kuburu'na to mate koe, Pak. Okko ya. Andaikan iyaro to mate koe, Pak, ipalisu maneng lo memang cerita, makkada aga melo tapugau, bennengnge weddikki ipalisu pemang, iyaro to matewe sepaka manengi siddimi adanna, makkada manengi to mate, fa as-saddaqa, meloka bersedekah. Kenapa mereka mengatakan fa as-saddaqa, bersedekah? Nasaba narasakani makkada, ternyata pahala yang langsung mengalir pahalanya, langsung kita rasakan appalanna ko mateki, iyanaritu passidekka. Termasuk passidekka mana masani? Ini, cuma ada catatan, Bu, Pak, ada catatan. Pak, biasa tu engka kasi to mate, Pak, keluargana. Melo ada ji kasi maggere, melo ada ji, tapi de gaga maka. Biasa engka di? Iya, ko de gaga maka, aja tapassai aleta, masa tania wajib aro. Iya, pale ko tallo mi kemampuatta, tallo toni lacco-lacco, nappa yolli Pu Imang. Yolli bali bola. Tapi engka ji bali bola, de na melo madeppe, ko tallo mi. Engka tania bembe. Engka to tu bali bola wengkalinga, apa biasa engka bali bola wengkalinga. Makalalembo pahanna iro anakna to mate. De mana napagere-gerekeng to matoanna. Engka ge yaseng pagerekeng ko de gaga maka. Tapi ko engka mau maka. Ya, ko engka maka silakan, tapi aja tamakkinrang. De na dipakkinrang atau mate. Ko masagenaki dan tolong diniatkan passidekka. Aja lalo nangka dosa ilalenna iro. Walekki contoh di, walekki contoh. Pura maggere. Atau aga manasuni ro, aga manasuni ro bembe atau sapingnge manasuni. Manasu mate ro gagae. Engka kasi bali bola, malai sipanne. De nappa pau. Nale ro dagingnge sipanne, nabai lo bolana. Oh, tiap aja na cerita ero punna bola. Di bawah senaganna pakkadrang apa engka bali bola. De pagi namaga malani. Engka keluargana pole Penrang lo mai. Siruntu si ko Sentral Penrang. Na bangkas. Weh, sappo, addampengi sisa ka, masiri lada. Weh, magi je. Ottuku, ottuna loki bolaku mabbaca doa ka, masiri ka, beri pakkanreng apa engka bali bola. Bali bola sina pau. Itu yasengnge, Pak, dega appalanna itu aga, apa tuli tapolengi. Oke. Engka to je to kuaro. Makanya ero bali bola aja jo to mala ko depa napura baca doa. Purapi. Nah, tapi ero idi punna bolae, annia memang ki makkada, naillauwi de naillauwi hallala. Nah, itu yang paling bagus, aman ero. Agi-agi manre ye, insya Allah mengalir pahalanya kepada mereka semua. Ini sining to malebbikki. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, inilah yang perlu kita perbanyak. Makanya selama kesempatan itu ada, Pak, aja tapettu, jangan kita berhenti untuk bersedekah. Termasuk ya masigitta, Pak. Masjid, salah satu masjid, kalau ukuran kecamatan, Pak, ukuran desa, ini masjid termasuk masjid yang paling canggih. Tama ka WC-na nange, oh, paccing paga. Na de to maciddi manre ko lona WC, Pak, ko leo paccinna. Oh, nengka ye WC, Pak, uruntu. Aja no kana madeppe koro, meloki lagi, nappa bela mupi na, oh, kabbo paga. Makanya tolong dipertahankan ini kebersihan ero WC taro. Karena masjid itu, Pak, kuncinya adalah ko mapaccing WC-na, insya Allah. Insya Allah. Dan ini masjid, Pak, de tu napaja bangun ya. Iye masigi ta, aga sana masigi ta ko ye. An-Nur, iye masigi An-Nur, okko Kampung Ujung, iye matu masigi, Pak, tottong matu de seri munri. Pura engka siddi hadde sepuro baca. 500 lebih masigi ko Penrang, Pak. Semua masjid dan musala yang ada di Penrang itu akan bangkit kembali nanti di hari kemudian. Nappa jokka matu ero pada tau, termasuk Masjid An-Nur Ujung Teruang. Akan jokka, jokka matu. Magi na jokka? Dua tau nasappa ero masigi. Siapa yang dia cari? Pertama, orang yang pernah sholat di masjid itu. Makanya hati-hati kalau dia kalau mau masigi, massempajang. Oh, lalo ki masigi. Kemudian yang kedua, orang yang dicari masjid itu adalah orang yang pernah menyumbang, bersedekah di masjid itu. Menyumbang. Makanya aja no ka itajeng ramalang matu massumbang. Makanya ko esso Juma aja. Apa engka tu masigi, maga masigi ta idi. Yumungkan ko Juma, ko engka sumbangan. Alhamdulillah. Apa engka masigi kampongnge, Pak? Engka masigi uruntu. Makanya waktu ko lo mattasia, ko upodai makkada, makanja ko tacate ko engka sumbangan, aja kana ciceppi ramalang, ramalappi napa engka sumbangan. Metta ladde i. Nah, sementara masjid butuh pembangunan. Ini, iya matu ko jaji ro, taro te AC ro masigi taro. Supaya macakke. Nah, engka to matu donaturna, Pak. Iyaro masigi ko Penra, Pak, iyaro ko kampongnge, ko Penra ko Rubae. Tania ka jamaah ko masigi, Pak, ilaleng kampongnge, tapi de ko mabbere jama, engka panitia lokko bolae. Ustaz, de kata melo mancaji donatur untuk pembayaran AC tiap bulan. Makkada ka, Pak, 50.000 satu bulan untuk donaturnya itu pembayaran AC. Padahal saya sholat berjamaah, Pak, bukan di masjid itu, masigi laing monroi. Aja to makkada, na de ko koro massempajang, aja nero tarekeng. Aja no tarekeng. Nasaba iyatu masigi matu pura tonre massumbang, nasappa ki matu ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyaro ro matu bela ki, ako masessa ki matu ri munrinna, nabela ki matu. Makkada ro masigi, "Eh, Puang, aja tacalle, Puang. Pura massumbang ko masigi, Puang." Makkada Puang Allah Ta'ala, "Siaga?" 10.000. Kata kongga. Iya ko Langnga, iya ko Langnga, Pak, karena hampir tiap Jumat saya selalu khotbah di Langnga. Saya sering khotbah Jumat di sana. Namo 2.000, Pak, napau to panitia. Namo 2.000, napau senna. Engka tau iya ko 10.000, hamba Allah. Ko 100.000, yanu. Iya ko mega napau senna, iya ko cedde, de napaui. Padahal nisseng mua Puang Allah Ta'ala, jangan kita malu sama orang. Okko ki Puang Allah Ta'ala masiri. Makkoro sining tau malebbikki. Makanya ini masigi ta, Pak, aja tapaja bersedekah di masjid ini, menyumbang di masjid ini. Karena de napaja iyaro, de napaja iyaro masigi ta ibangun sining tau malebbikki. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Engka sidalleta cedde, de jana mega, de jana mega. Na makkadami je Puang Allah Ta'ala, infakkan sebagian apa rezeki yang kuberikan. Makkada Puang Allah Ta'ala, infakkan, passui. De na makkada passu manengi, makkada Puang Allah Ta'ala, passui kasi cedde iyaro dalle walekko untuk agamaku, untuk masigikku. Cedde mi, Pak. 1 juta poleatta. 100 na sebbu, engka mupa 900 na tawata. Siaga pangelli kuotata siuleng? Tarekeng gare pangelli kuotata siuleng ya? 75.000. 75.000 ya. Iya ko iya 50, apa iyaro Smartfren mupake 50.000 siuleng. Iya ko Telkomsel 75 itu ya, unlimited itu. 15 giga satu bulan, 75.000. Iya ko sitaung iyaro 75 kali 12 bulan. Tarekeng gare. Iya ko ipake mui mattelpon ustaz. Makanja mu, iya ko ipake menonton ceramah YouTube, iya ko ipake menonton elong, ipake menonton iyaro peleng-peleng mallojo-lojo. Ambo'na. Ke sining tau malebbikki. Justru ya tu kuota yang kita beli itu degaga appalanna. Ini. Makanya ko meloki makkeappalang iyatu kuotata, pake menonton ceramah YouTube. Terutama ceramahna Ustaz Abdul Muiz. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe, Pak Budi, tolong ini, Pak Di. Passidekata. Ustaz, iya kasi wae Ustaz. Biasa tong aja Ustaz, dikasih sa kasi duitku Ustaz. Engka gaji wedding upake kasi, tania ko degaga pale doi kasi upake massidekka. Engka ka cara lain? Ada, tenaga. Tenaga. Misalnya makkeda panitia e, kepada masyarakat loki kasi mala ao atau meli pacci-paccingi masigi. Tenaga apa tapake? Loki sering-seringi masigi, pacci-paccingi masigi e. Ke Bapak Ibu? Iya ko degaga pale tenaga, Pak, engka tongeng cappu tenaga e, Pak, ko matongani, lobe ni. Elo e maka raja elo e, tapi tenaga e cappu. Makanya aja taherang ko engka tomatoa tuli mannoko, melo i tapi degaga pakkulleang. Mannoko ni. Sining tau malebbikki. Iya ko degaga tona tenaga, engka upa siddi. Dan ini tidak terlalu butuh tenaga kalau ini. Apa itu? Micawaki kepada rupa tau. Makanya Nabitta senyum kepada orang lain, pasti dekat. Itu menurut aku ro. Aku macam lain. Ini tuh stop palanna. Coba-coba gare talati aleta, lisuki matu bolata, micawaki mappamula ko lettu bolata matu. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, mohon maaf ini, saya masuk kepada poin yang terakhir setelah keluarga meninggal dunia. Almarhum Wa Moha leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ternyata tahun 2020, bulan 9, lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala almarhum. Siaga umuru'na almarhum ro? 80. Masya Allah. Tabarakallah. Ini to riolo ipamalampe-lampe umuru'na. Kami to kan baca-baca. Ini. Tapi makkeda Nabitta, "Khairun nas man tala umuru wa hasuna amalu." Sikanja-kanjana tau nasa Nabitta malampe umuru'na na makanja amala'na. Wa sarrun nas man tala umuru wa sa'a amalu. Sija'ja'na tau nasa Nabitta malampe umuru'na na maja amala'na. Jadi ini mani timbang aleta. Kalau umur-umur 60 maki, umur-umur 50 maki ke atas, tatimbang-timbang aleta. Oh iya, malampe-lampe dikasih umurukku. Sekarang pertanyaannya, makanja muga amalata, de to kana maja? Ya ko makanja amalata berarti makkeda Nabitta khairun nas. To makanja iya tu. Tapi ko malampe umuruta na maja amalata, wa sarrun nas. To maja iya tu. Jadi ini mani rekeng aleta sining to malebbiki. Nah, sekarang Wa Moha telah meninggal dunia, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tidak menutup kemungkinan. De upabbita toki. Tidak menutup kemungkinan ada di antara kita di sini, minggu ini adalah minggu terakhir kita. Tidak menutup kemungkinan. Apalagi ku ita ini mega tomatoa. Aja na tamitau, nasaba mitau ki de tamitau to tagi mate. Yang perlu kita lakukan, persiapkan amal. Persiapkan amal. Yako tau makanja mua amala'ta, Pak, justru mario ki ko melo ki mate, Pak, melo ki siruntu Puang Allah Ta'ala. Di? Cuma yaro idi keluargae nasalai, termasuk anakna almarhum Wa Moha, termasuk idi maneng Bapak Ibu engka maneng keluargata mate tu, aja kasi tamammekko yako mate ro keluarga. De nawedding lupai to mate. Pekkogi pale carana? Nah, engka siddi sahabatna Nabitta, Sa'ad namanya, Sa'ad. Sa'ad bin Ubadah. Engkai Sa'ad lo Nabitta, surona Puang Allah Ta'ala. "Ummi matat, ya Rasulullah, ummi matat. Mate kasi indokku, surona Puang Allah Ta'ala. Apa yang mesti saya lakukan?" Makkeda Nabitta, "Tasaddaq, bersedekah." Apa passedekah paling makanja? Sakiyul ma, bersedekahlah dengan minimal air minum. Maka inilah dalilnya, Bapak Ibu, iyana dasarna he nala anre gurutta, sehingga engka yaseng magai di kampotta koe, wenni tellunna, wenni pitunna, dua pitunna, 20-na, 40-na, 100. Engka to mala, engka to de. Kan biasa ko yale ro biasa engka maggere-gere manu te pasediaki anre kan? Nappa yolli bale bola, yolli Pu Imang. Itu dasarnya, Pak, sakiyul ma, makanan, bersedekah makanan. Tadi kembali tadi, yako masagenaki. Yako de, aja natapassa aleta ko de. Nah, iya natapung ko degaga maka, yako degaga mako iwedding passedekkang berupa anre, berupa makanan dan minuman, yako degaga maka ero, maka bantu orang mati itu dengan addu'a, bantu dengan doa. Tabe, Bu, Pak, tabe, makkutana ka, Pak, jujur ki di, jujur ki. Berapa kali kita doakan orang tua kita atau keluarga kita yang sudah meninggal sehari semalam? Berapa kali kita doakan? Lima? Lima kali sehari semalam. Alhamdulillah. Ada yang satu kali? Ada yang satu kali? Engka to deka sisa? Hai, bahaya. Jangankan yang tidak pernah lima kali, dengarkan yang lima kali. Apa maksud mengalada ki lima kali? Dengarkan. Engka siddi panrita ku Mesir, Pak. Napaui iyaro panritae. Siapa yang doakan orang meninggalnya, nigi-nigi millo doangang iyaro to matena cuma lima kali sehari semalam. Siapa yang doakan orang tuanya cuma lima kali semalam, maka itulah ciri anak durhaka. Itulah ciri anak durhaka, Pak. Jangankan yang tidak pernah, lima kali saja termasuk ki anak madoraka. Makkutana ro anak gurunna ro panritae, "Syekh, kenapa engkau mengatakan mendoakan lima kali termasuk anak durhaka?" Makkeda ro panritae, "Indokmu berapa bulan natampu?" Makkeda ro mahasiswae, "9 bulan 10 hari." Wettummu natampu, yakko melo jokka nataro ga ero, nataro ga ero iko laleng wettanna, nataro ko nappa jokka. Makkeda de, berarti selama 9 bulan ibumu menderita gara-gara kau dalam perutnya. Wettummu jaji, napatterru sero pandita, wettummu jaji, ibumu berada di antara dua pilihan, hidup atau mati. Andaikan disuruh memilih hidup atau mati, maka ibu kita memilih untuk mati, yang penting kita bisa selamat hidup ke dunia. Begitulah hidup kita, orang tua kita, Bapak Ibu. De'pa tu naselesai penderitaanna indo'ta, Pak. Jaji ki matu, biccu ki, malasa ki, nakaddo ki emma'ta. We Puang, iya nakasi malasa aja kasi anakku. De'pa naselesai, Pak. Pas kasi melo manre indo'ta, malasa laddani gara-gara idi natarana, de'ga kesempatanna manre, nappa kasi nala nanre, nappa melo natoa nanre, nappa melo napattama timunna. Karra siki, nataro sipi mannanre, de' najadi manre. Dia tahan rasa lapar demi untuk kita. Matinroi matu, Pak, nappa kasi lanya-lanya paringerranna, karraki, moto si. Ada ibu, engka indo, wettunna tuo, iyaro sempajanna kasi de' namakkette, de' nasempa massempajang tahajud, de' nasempa massempajang duha, anrena de' namakkette, tinrona de' namakkette, gara-gara apa? Gara-gara anak. Ternyata kita hanya balas lima kali sehari semalam. Ini Bapak Ibu. Kira-kira ko yako indo'ta cerita, de' namassa nyawata ro? Massa nyawa. Sekarang ambo'ta si. Ambo'ta si cerita. Iyatu ambo'ta, Pak, mohon maaf, tomatoakku, nulle kapang ambo'ta riolo tangngerang mupa carana, batena ambo'ta massappa. Pa biasa engka tomatoakku talabangi, Pak, naceritang makkada, iya nasa tomatoakku riolo, Ustaz, ko talabangi. Iyako galung siddi hetto, de'pa ga dompeng, alelena mi kasi bingkungi. Makko, engka tomatoakku rasakang ero? Iya. Riolo? Iya, almarhum. Nah, sekarang, tabe di, Bapak Ibu, iyatu ambo'ta riolo, Pak, engka de' taissengi apa ilalaki wettanna indo'ta. Wettunna engka mupa ki laleng wettanna indo'ta, iyaro ambo'ta naccenneki ni appa sulapae. Massappa. De' tu napada akkatuongi riolo, Pak, dengan makkokkoe, de' napada. Liwa sana, liwa watanna akkatuongi riolo. Naccenneki siapa? Iyaro ambo'ta wedding jaji, Pak, Bu, de' taissengi apa anak-anak mupi. Malasai kasi ambo'ta. Malasai. Bosi-bosi topa, mapella topa essoe. Masamma kasi. Tatte nasalai bolae untuk massappa. Makkadai indo'ta, "Eh, Pak, aja nakasi tammassu, Pak, malasaki." Makkadai ambo'ta, "De', Mak, masirika ko jaji anakta matu, de' kasi niakika. Masirika ko melo massikola kasi anakta, de'ga napake massikola. Masirika kasi ko melo mabbalanca anakta, de'ga nabalanca." Akhirnya ada ambo, de' namakkada mapella esso. Mabolong kasi olina, terbakar kulitnya karena panas matahari. Yako pole bosie, macakke menggigil kedinginan. Yawana to ajue menggigil kedinginan. Demi siapa dia rela menderita? Demi kita. Dia rela menderita untuk membahagiakan kita anak-anaknya. Tapi cuma kita balas lima kali sehari semalam. Maka mulai malam hari ini, Bapak Ibu, robah cara kita mendoakan orang tua. Berapa kali, Ustaz? Ini mani. Subuh, ini yang paling ringan, Pak. Subuh, puraki massempajang subuh, berdoaki lima kali. Lorong lima kali, asara lima kali, magaribi lima kali, isya lima kali, 5 kali 5, 25 kali. Lumayan. Tapi bennengnge taulle ikka 100 illo doang anto mote siesso siwenni, lebih bagus lagi. Tidak mesti puraki massempajang, tuda-tudaki, okkoki pitaungnge. Weh, alhamdulillah, engka kasi mana nalenga tomatoakku, engka kasi waramparangnge, engka kasi warisanna nalenga. Weh, wedding kasi upake manui, patui keluargaku gara-gara engka galung nalenga. Ingarangi, doakan lagi. Okkoki bolae, okkoki darae, engka kasi pabberena tomatoa, weh, engka kasi pabberena. Engka kaluku manyameng, idi mati kaluku, idi manrei, labani kasi tomatoa, idi nyameng-nyameng kaluku namonri, idi balui. Ingerang pappidecenna, balas dengan doa. Minimal makkedaki, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Namagampang ladde je, Pak, ko meloki 10 kali, Pak. Pertamana bangi pakanjaki, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Yako kedua matu sampai 10 kali makkada banni, "Pada muinnangnge, pada muinnangnge, pada muinnangnge, pada muinnangnge, pada muinnangnge, pada muinnangnge." Tanna masija. Tapi de' diterima. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi bisa dirubah, Pak, cara kita mendoakan orang tua di? Jangan hanya mengandalkan ini lima kali, Pak. Pokoknya setiap hari menonton ki sinetron, biasa tu mega ladde sinetron makkoi, Pak, menceritakan orang tua. Yako sementara ki menonton, ingerang si tomatoae. Saat itu sementara ki menonton, atitta ilalang, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma." Bapak Ibu, yako naitaki anakta, Pak, makkoro, yako naitaki anakta matuli tollo doangengngi tomatoatta, yako dalam kesempatan, yako tengngerang, naita toki anakta, pasti makkeda anakta ko mateki, "Weh, ammakku kasi, indokku, ambokku wettunna tuo, tuli nangerang kasi, ko nangerang si tomatoanna nabacang." Insya Allah napakkotoki ro anakta matu ko mateki, Pak. De' nakkeda muppattu doe, mengalir ko idi. salah satu amal yang tidak pernah berhenti mengalir kepada orang yang meninggal adalah aw waladun saleh yad'ulah, doa dari anak yang soleh yang senantiasa mendoakan orang tuanya. Tidak akan pernah berhenti mengalir itu, sining to malebbikki. Makanya bisa dirubah ini, Pak, cara mendoakan orang tua. Ada lekketta to ko mate, lekketta lo matoi. Nih. Nih, beneta, Pak, ko laba yolo, jangan berhenti doakan. Anakta. Tidak, bukan hanya anu, Pak, anak lagi. Ya? Kanja bako kasellena. Iya. Iya, namo kapasellena. De' na kasi nangerang ko mate. Masih itu kasi nyawana to mate ko de' nangerang, Pak. Walekki contoh, Pak, di engka siddi kisah ya. Engka siddi panrita, Pak, asenna Sofyan As-Sauri. Panrita loppo iye, Pak, Sofyan As-Sauri. Iye gurutta Sofyan As-Sauri, Pak, unik. Setiap malam Jumat, bukan setiap malam Jumat, setiap malam dia tidur di kuburan. Iye gurutta Sofyan As-Sauri. Setiap malam, Pak, setiap malam ko pura massempajang Isya, ko purani massempajang Isya, loni kuburu, Pak, kuro matinro. Ero anre gurutta yasengnge Sofyan As-Sauri. Apakah lama begitu? Saya tidak tahu. Yang jelas makkedai, ada engka siddi wettu iyaro gurutta Sofyan As-Sauri, hampir setiap malam dia bermalam di kuburan. Engka siddi wettu, Pak, pas matinro ko kiburu ero, mannippi ero gurutta Sofyan As-Sauri. Siruntu nappo to mate laleng. Wettunna naita ero to matewe, Pak, naita maneng toi massu pole laleng kiburu e. Engka nabawa baki, iyaro bakina engka inung koro, engka beppa, engka nanre. Oh, mario kasi makanja pakeanna, micawa-cawa gora-gora. Alhamdulillah, alhamdulillah. Engka siddi makkunrai naita ero gurutta ro. Engka siddi makkunrai, wih, kasi dodo paka degaga pakeanna makaja, kuli karra-karra. Maddeppe gurutta makkada, "Ibu, magaki idi na de tapada ero to mate lengnge? Ero te, mario maneng, makanja maneng." Makkada ero ibu ero, iyaro naseng ero to mate ero, iyaro marioe engka baki, engka nanre, engka winung, nabawa makanja pakeanna. Maringerrang maneng kasi to matena lo ri alena, keluargana lo ri alena. Apo kasi engka anakku kasi, de nengka nangerranga. Makkada ero panritae, "Kenro monro anakta?" Napodanni, pas moto ero anre gurutta, Pak, nasappa ero anakna ero ibu ennangnge. Naruntu, pammasena Puang Allah Taala naruntu. Naceritangngi ero ennangnge. Akhirnya sining to malebbikki, sadar kasi ero anakna, napattamangngi sumbangan tomatoanna laleng masigi e. Napattamangngi sumbangan laleng masigi ero tomatoanna, akhirnya wenni pemeng matinro si ero gurutta, siruntu si ero ennangnge tomatoae. Naitani ero tomatoae, makanja pakeanna, makanja bawani baki, engka anrena, engka minumanna, mario na kasi. Tappa siruntu kada, "Kenapa kita bergembira?" Makkada, "Inilah sedekah sumbangannya anakku yang di masjid yang dia kirimkan kepadaku. Telah sampai dan telah saya rasakan." Pas sedekah itu, Pak, langsung dirasakan pahalanya kepada orang mati. Ini sining to malebbikki. Makanya Bapak Ibu, jangan pernah kita melupakan orang yang sudah mati. Dan mendoakan orang tua kita, keluarga kita yang sudah mati, jangan hanya lima kali. Semakin lebih banyak, semakin lebih bagus. Ini sining to malebbikki. Saya kira begitu, Pak di. Mudah-mudahan nasihat yang saya sampaikan ini bermanfaat buat kita semua. Billahi taufiq warahmah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, langsung.